Et siis sahaorganiga väga hea reaktsioon. Ja aeg ka siis 27.03. Ja ei ole liikki neil 27.03. Edwards, Kuku Laiets ja Siin Tähtel. Ei tiedä. Siin teevät te looret, siin teet katsakaan. Edwards Kuku Laiets. Kuku Laiets, jah. Päris huvitav siukene Audi 90. Seal ei ole vahet, kas kellegi ust on müüa, siis on litaki läheb sõit olenemata värvist. Keeratakse jõudu peale ja lähme sõidame. Kui ma rääksin ka, et need keret tegelikult on väga rariteetsed. Ja sinna ehitse meeldi mehitada ka ju Audi. Time 0.0007. Aga Siim Värtel 12.